Anis agus túair an ólas faoin na cóhéics na éagsúla ina míon Tuiseal Ginideach ag tastáil, brennemuid ar na hara is gá a chur a bhaim ar hús an Ainmfhocail sa Tuiseal Ginideach. Ná bí bortha faoin na hara a bhíon ag deir an Ainmfhocail go fáil, tugamid chuige sin sa chéad seán eile. Cáilann tú an tí ribhchotaí sa Tuiseal Ginideach, an tíiriseoir, pá an éiriseóra. Churn tú sébhú ar chunsan sa Tuiseal Ginideach. An banaisteoir, cá an bhanaisteóra. Churn tú tí ribh s sa Tuiseal Ginideach. An seomra, doras an teomra. Ní dhéanann tú athhuair be ar dí ná tí sa Tuiseal Ginideach. An duine, cearta an duine. Athrainn an talt an go nó ribh Ainmfhocail 1 inscneacha sa Tuiseal Ginideach. Churn tú h ribhchotaí sa Tuiseal Ginideach. An iris, anam na hirise. Cáilann tú an sébhú ar chunsan sa Tuiseal Ginideach. An bhilleog, dath na bilóige. Cáilann tú an tí ribh s sa Tuiseal Ginideach. An tráid ag bun na sráide. Ní dhéanann tú athhuair be ar dí ná tí sa Tuiseal Ginideach. An taithí de bhar na taithí. Duine mo cleachta beag anis ar na rialacha seo. Cén tathhrú tála duine ar hús na bhocail seo híos. Mar a luaim é, brennemuid ar na hara a dhéantar ar dhearradh an nocail sa Tuiseal Ginideach sa chéad seán eile. Ní áthrítear deir na bhocails na ceisna seo a leanas, mar sin ní gá bheith bortha ach faoi hús na bhocail. In áid móide an dlí. In áid an dlí. Le linn móide an cluiche. Le linn an chluiche. Ag líne móide an glunne. Ag líne nó glunne. I lár móide an slua. I lár an tlua. Ag githe móide an taráiste. Ag githe an aráiste. Críoch móide an achrimre. Críoch na hachrimre. Tábhacht móide an sláinte. Tábhacht na sláinte. Tas móide an tine. Tas na tine. Ag githe móide an bricfásta. Ag githe an bhricfásta. Ag seola móide an téacs. Ag seola an téacs.